Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini i d-uɣaleɣ ɛla ǧal beddemma ɣef temlilit i d-yettilin akka deg unnar umenzu n novembre gar terbaɛt la JSK akked la JSM Béjaïa. D yiwet n temlilit amicale, donc match amical gar la JSK akked la JSM Béjaïa. Anda aḥric amenzu yessuli akkagi tura. Donc lweqt ad d-uɣalen deg uḥric wis sin, ad d-nawi d acu i d-yeḍran deg uḥric amenzu. Deg uḥric amenzu, tamezwarut, le score atan 2 yiswiyen ɣer 1 en faveur la JSK. Terbeḥ la JSK 2 yiswiyen ɣer 1. D iswiyen i d-yewwi Ɛemran di dqiqa tis 11, akked Souava di dqiqa tis 15. Donc, akkagi tura yefteḥ le compteur-ines, les buts, Simon Msuva, i d-wwi d aneggaru, i d-wwi la JSK, imyuraren ineggura i d-recruti deg unebdu-yakini. Donc, akka d-tettwalim daki, xedmet-id, donc Msuva ouvre son compteur de but. Voilà, akka t-id-tettwalim. Neḍmeɛ tura, bien sûr, sur le plan officiel surtout, ad d-yettawi iswiyen. D waki i d le plus important. Bien sûr, tura ad d-nawi anwa akkit, anwa i d-yekkan deg uḥric akini amezwaru, bac ad nẓer diɣenni deg uḥric wis sin wara d-ikecmen. Donc le 11 de départ i d-yessekcem Yusef Bouzidi. D wakini: Ḥadid, Geṭṭal, Maɛmri, Dris, Souyad, capitaine, Ayt Ɛetman, Boumechra, Mouaki, Matouti, Ɛemran akked Msuva. Akka tettwalim, donc, di l'attaque, rebɛa yesdukkel-iten-id mliḥ, Mouaki, Matouti, Ɛemran akked Msuva. I rebɛa yid-sen, bien sûr, ad wten bac ad d-awin iswiyen. Voilà, donc, 2 yiswiyen ɣer 1, ur d-tenni ara la communication n la JSK amek, iwqet i d-wwin, amek i s-qqaren, Bjaya, la JSM Bjaya, iwqet i d-wwin iswi-nsen, ur t-id-nnan ara. Bien sûr, mbeɛd ad d-nqelleb fell-as, ad t-id-naf, ur neẓra ma d nutni i yensekrin premier but, neɣ d la JSK. Akken teẓram, imi ara turar la JSK, ttaken-d le résultat, mais ttaken-d kan le résultat ma tewwi-d les buts la JSK. Ma wwin-as-id les buts, ur d-srusuyen ara di la page Facebook. C'est dommage, normalement, il faut communiquer. Ilaq ad t-id-tefkeḍ, ulac fell-as, ulac lɛib deg-s, xas texṣer, ulac lɛib deg-s, un résultat, c'est un résultat. Azekka, de toute façon, ad d-yeffeɣ deg uǧurnan, ad d-yeffeɣ i les chaînes de télévision, ad d-yeffeɣ i kul mkan. Donc, il faut le donner. Voilà, donc, Msuva i d-yessinyin akka timlilit akini, yebda akka di dqiqa tis 15 i d-yewwi iswi-ines amezwaru. Ɛemran, diɣenni, ula d netta yewwi-d di dqiqa tis 11. Bien sûr, llan les matchs nniḍen, les matchs amicaux iɛeddan, aṭas les buteurs la JSK, aṭas n wid i d-yewwin les buts. Ad nuɣal akkit ɣur-sen, Matouti, Matouti d netta i d-yewwin aṭas, rebɛa yiswiyen i d-yewwi di Tunes, i temliliyin i d-yellan di Tunes, Matouti i d-yewwin rebɛa yiswiyen. Bouali yewwi-d sin yiswiyen kan dinna di Tunes. Donc, voilà, deg uḥric-agi amenzu ur d-yuki ara Boualia, ça se remarque ɛla kulli ḥal, Buxencuc diɣen ur d-yuki ara, ur neẓri ara, est-ce que c'est une stratégie yexdem Bouzidi i temlilit i d-itteddun contre Magra, neɣ imahat deg uḥric wis sin tura ad nwali ma yella ad ten-id-yessekcem neɣ xaṭi. Nekkni, bien sûr, on est là bac ad wen-id-nawi kul ma yella kra n wejdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, aql-aɣ nettraǧu akka ciṭuḥ ad d-uɣalen. Voilà. Donc, atan ad kecmen-d, yessekcem-d imyuraren, tura. tura wen-ten-id-nqeɛɛed. Yekcem-d Neccaṭ, Mendas, Axrib, Belac, Nayt Salem, Berkan, Maɛṭellah akked Ben Rabeḥ. D wigi i d-yessekcem. Yeffeɣ Geṭṭal, yeffeɣ Mɛemmri, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran, Msuba akked Ḥadid. Donc, voilà. Matuti yekka-d deg uḥric amenzu, surfet-iyi ur rriɣ ara ddehn-iw. Donc, voilà wi yeffɣen. Ffɣen akkit, Mwaki yeffeɣ, Matuti yeffeɣ, Ɛemran yeffeɣ, Msuba yeffeɣ. Voilà. Ḥadid yerni yeffeɣ. Ḥadid, gardien, bien sûr. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, tura, d tuɣalin d aḥric wis sin. Qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Akka tettkemmil temlilit gar la JSK akked la JSM Béjaïa i d-ittilin akkagi deg unnar umenzu n Nuvember. Ass-akini yebdan ɣef lewhi n 4 tmeddit, donc ass-akini n wass n ttlata, 12 september 2023. Terbeḥ la JSK ar tura 2 yiswiyen ɣer 1 zdat, donc, Béjaïa. D iswiyen i d-yewwi Ɛemran di dqiqa tis 11, Messuba yewwi-d di dqiqa tis 15. Voilà, mazal tettkemmil aḥric amenzu, yekcem-d deg-s Ḥadid, Geṭṭal, Mɛemmri, Dris, Suyad, kapitan akka tettwalim dakini, Ayt Ɛedman, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran akked Messuba. Deg uḥric wis sin yekcem-d Neccaṭ, Mendas, Axrib, Belac, Nayt Salem, Berkan, Maɛṭella akked Ben Rabeḥ. D, bien sûr, wid yeffɣen deg Geṭṭal, Mɛemmri, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran, Messuba akked Ḥadid, d wikini i yeffɣen, donc, deg uḥric wis sin, yessufeɣ-iten Yusef Buzidi bac ad iseyyi, balak ad iseyyi la défense, neɣ ad iseyyi, teẓram amek i tteddunt tlufa. Voilà d acu ara d-nini, tettkemmil temlilit, bien sûr, aql-aɣ dakini. Kul ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi, bien sûr, avec plaisir. Voilà, nettkemmil, ur ẓriɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef la composition-agi n l'équipe, ma tebɣam ad d-tinim d acu i twalam deg-s, les choix-akini n Bouzidi. Bien sûr, c'est des choix d'un entraîneur, il faut toujours les respecter. Mais diɣenni, un supporter, ki yebɣu yili, yesɛa lḥeqq ad yebɣu ad iẓer amek i tteddunt tlufa. Tiswiɛin, les supporters, c'est des spécialistes. Tiswiɛin, ttwalin xir les entraîneurs. Voilà, nezmer ad t-id-nini akka ɛla kulli ḥal. Voilà. Timlilit tettkemmil, donc, d wiki i d-tettwalim dakini, i yetturaren tura. Ffɣen pratiquement, acḥal i ffɣen? Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Tmanya yemyuraren, tmanya yemyuraren i yessufeɣ Bouzidi. Le problème, c'est que mi ara d-taweḍ la compétition, ur yesɛi ara lḥeqq ad yessufeɣ kter n xemsa. Pas plus de cinq joueurs, pas plus de cinq remplaçants. Donc, ilaq ad nemsefham akkagi, tura, bien sûr, yezmer ad yexdem, d aseyyi i yettseyyi, c'est tout à fait normal. Mais umbeɛd, dayen, tettruḥ-iyi l'image, alors, c'est pour ça ttṣeyyiɣ ad d-rreɣ timacinin. Ttṣeyyiɣ ad d-rreɣ timacinin ɣer wemkan-nsent. Tettruḥ-iyi l'image tiswiɛin, donc, voilà. Je balbutie. Voilà d acu ara d-nini. Pour le moment, mazal-itt akken ɛeddant waḥed n 15 dqayeq neɣ par rapport, neɣ 20 dqayeq par rapport deg uḥric wis sin. Bien sûr, ma yella kra, ad t-id-nwali. D acu kan, nwala déjà akkagi Messuba yewwi-d iswi, d ayen yessefraḥen. Donc, netta akked Matuti, akked wid yellan uqbel Mwaki diɣenni, yezmer lḥal tarbaɛt n la JSK ad tuqem, ad tqeɛɛed iman-is aseggas-akini. D acu kan diɣenni, mi ara twaliḍ le résultat akkagi 2 à 1, c'est-à-dire la défense, quand même, il y a un problème di la défense. Imi si d-wwin iswi, voilà, dihin di Tunes, xemsa les matchs, wwin-as-id tlata yiswiyen quand même, hein. Donc, il faut le préciser, lḥaǧa-yakini, c'est une situation, ilaq yiwen ad t-id-yini. Voilà, nettkemmil, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ma ulac, voilà, Matouti yeffeɣ, Mouaki yeffeɣ, ad nwali tura, qu'est-ce que ça va donner. Qqimet-d yid-neɣ, ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ. Mazal tettkemmil temlilit gar la JSK akked la JSM Béjaïa, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, atna deg uḥric wis sin, nettraǧu deg uḥric wis sin, ad nwali ar wanda ara tivuluyi. Atan Berkan, Berkan diɣenni, ula d netta yewwi-d iswi, donc Berkan i d-ikecmen deg uḥric wis sin, yewwi-d iswi, Berkan, d iswi wis tlata pour la JSK, donc ad t-id-nernu ar dakini, ad t-id-nernu ar dakini, 3 à 1 i terbeḥ la JSK, c'est bon. Ula d Berkan d yiwen umyurar yettawi-d iswiyen, yewwi-t-id di dqiqa tis 58. Ay da t-id-afficiɣ sur net, donc afficiɣ-t-id tura, akka t-id-tettwalim. Donc Berkan yewwi-d iswi wis tlata i la JSK. D ayen yessefraḥen, bien sûr, les scores am wikini, d wiki i ncedha acḥal n lesnin ayakini. Les scores 3 à 1, 4 à 1, 4 à 2, 4 à 0, 3 à 2, d wikini i nḥemmel nekni i temẓi-nneɣ, asmi nettabaɛ la JSK, nḥemmel les scores am wikini. Lawan da trebbeḥ 1 à 0, mi temliliyin iqesḥen s waṭas, icudden s waṭas, ad terbeḥ 1 à 0, neɣ ad texṣer 1 à 0, ça arrive comme ça, d waki le football. Mais ayen ɣ-issefraḥen, bien sûr, d les scores akini large, tiswiɛin, tirbuyaɛ iǧehden mliḥ ad urarent, yettfaka le score 5 à 4, 5 à 3, 4 à 2, 4 à 3. Voilà, c'est des scores anda les buts skanayen-d iman-nsen, ttawin-d, u diɣen les entraîneurs ssnen ad dirijin pour l'attaque, u ttkukrun ara kan ad sɣiman i la défense, ad rebḥen kan un but, u mbeɛd ad verrouillen kullec, akka yeḍru, bien sûr, tura, anda le résultat qui compte, la manière ur sen-id-tewqiɛ ara. Voilà, kul yiwen amek yekkat ɣef lbuftik-ines. Donc, voilà, terbeḥ la JSK, akka tettwalim, tlata yiswiyen ɣer yiwen, pour le moment, gar la, zdat, bien sûr, n la JSM Béjaïa. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ma yella-d kra n ujdid diɣenni, ad wen-t-id-nawi sans problème. Ur ẓriɣ ara kan. Qqimet-d yid-neɣ. Ɛebdeslam yenna-d mauvais son, i leɛnaya-twen, wid i ɣ-d-isellen, ad aɣ-d-inin ma yella dɣa yella le mauvais son, ur ẓriɣ ara d acu le mauvais son, mais ad t-id-vérifier à toute fin utile, ilaq ad d-vérifier le son, ad t-id-vérifier. Ulac. Deffir ara dagi le son. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad vérifier le son. Bien sûr, je vais vérifier le son. C'est un problème technique. Surfet-iyi. Ad vérifier. Voilà. Timlilit. Cbiṭ Rebbi, le son, il est bien, yella wid d-ikecmen tiswiɛin ad aɣ-d-inin diri-t le son. Balak ɣur-sen le son kan i diri. Qqaren-aɣ-t-id i nekkni, umbeɛd ad nekcem dans des vérifications inutiles. Ẓriɣ ara, wid d-ikecmen yid-neɣ di le Top Chat, tzemrem ad d-tinim awal, ad d-tinim ma yella le son yetteffɣen akken lɛali neɣ xaṭi. Voilà, nettkemmil. Même le système, c'est vrai, je reconnais le système-inu dakini, le micro d wayen i s-id-sɛeddayeɣ ɣer leqdic-akini, yella weɣbel deg-s. Donc, il y a un problème, c'est un problème. Ur ẓriɣ, balak c'est un virus, neɣ yettbloki-yi. Yettbloki-yi, ayen le système, même pour vérifier, ça me prend beaucoup de temps, u rnu-as la connexion diɣenni ẓẓayet, rǧu-d kan ad waliɣ. Non, normalement. Ala Rebbi, ini-yi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Ma d bya ma ad iyi-t-id-tiniḍ, ala Rebbi, daymen tettekkiḍ-d yid-neɣ, ad ɣ-d-tiniḍ le son ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Ɛebdeslam yenna-d mauvais son, donc ini-aɣ-id keččini, confirme-aɣ-id ma yella diri-t le son, bac on va essayer de l'améliorer. Ainsi ad t-naméliorer. Voilà. Donc, iswi wis tlata i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 58. C'est une bonne chose, akkagi, la JSK atan tettaẓ ar zdat. Balak kan ad d-awiɣ, ad profitiɣ, ad d-awiɣ en attendant ad d-yili l'évolution, le match akkenni amek ara yessali. Balak ad d-nawi ɣef les recrutements, akken teẓram les recrutements la JSK, c'est terminé. D acu kan, yella un dernier joueur, waqila ad yili wwin-t-id di CRB. D acu mazal, mazal la JSK ur d-communique ara officiellement fell-as. Donc, ad nerju kra n wussan bac ad d-yuxem. Zizou yenna-d 0 sur 5, ur ẓriɣ ara amek 0 sur 5, ma yetteffɣen ṣṣut, inwet-aɣ-id. Voilà, nekkini ar ɣur-i vérifiɣ-t le son, ufiɣ-t d lɛali-t. Ufiɣ-t d lɛali-t, donc, twalaḍ Ɛebderreḥman Xursi yenna-d yelha le son, tanemmirt-ik. Donc, Zizou, son mauvais 0,5, ur fhimeɣ ara. Nekkini, à mon niveau, ufiɣ belli ṣṣut yetteffeɣ-d akken iwata, ad t-id-vérifiɣ akka tura. Ad t-id-vérifiɣ akkagi tura. Wa s-id-teslem même kunwi. Donc, ad nerju kra n wussan bac ad d-yuxem. Zizou yenna-d 0 sur 5, ur ẓriɣ ara amek 0 sur 5, ma yetteffɣen ṣṣut, inwet-aɣ-id. Voilà, voilà, nekkini, ha-t-an, je l'ai répété, le son i d-iɛeddan déjà uqbel, donc le son, il est bon. Pour le moment, nekk ɣur-i, il est bon akkagi. Donc, nettkemmil, nniɣ-awen, mazal ur d-fkan ara la liste définitive akkit n wid i d-uqem. Il y a du parasite, c'est possible. Xẓer diɣenni à votre niveau a Zizou, ma yella à votre niveau, ma ur tesɛiḍ ara un parasite à votre niveau. Parce que nekk vérifier tura le son yettɛedday akken iwata. Donc, c'est vrai, il y a un problème, la connexion, amek, la latence, amek i ttxedmeɣ akkit, le micro ileḥḥu difficilement, cwiya, xaṭer pour préparer akkit, ɛettbeɣ-t micro-yakini, am yeccufi mliḥ. Donc, bac ad d-xedmeɣ le direct akini. Donc, voilà, yezmer lḥal d ayakini, mais apparemment nekkini ɣur-i kullec yettɛedday akken iwata. Nekk ɣur-i yettɛedday akken iwata. Ad walaɣ, nniɣ-awen, iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef les joueurs qualifiés, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen deg uɣmis Compétition ass-akini, yenna-d belli ulac akk aɣbel i yeɛnan la qualification, les joueurs n la JSK, wwin-t-id, yenna-yak, il n'y a aucun problème. Ad wen-t-id-awiɣ dakini, d acu i d-nnan exactement. Les nouvelles recrues qualifiées. Hata amek i t-id-wwi uɣmis Compétition iqerben, yettabaɛen mliḥ tarbaɛt n la JSK akked, donc, voilà, la JSK avec toutes ses armes. Hata l'article amek i t-id-wwin, donc les nouvelles recrues qualifiées. Donc, ulac aɣbel, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Compétition. D acu kan, le compte rendu i d-yexdem uneɣmas-akini, Mass Boumali, ur d-yesmekta ara tamsalt n Smajlajik, ḥaca ma ur tt-id-ɣriɣ ara mliḥ, xaṭer tiswiɛin ntettu akkagi. Tamsalt n Smajlajik, deg mi teṭṭerḍeq taluft-nni, Ɛacur Cellul yenna-d belli nxelleṣ jusqu'au dernier centime, aql-aɣ nhegga-d un dossier bac ma yella kra n la FIFA ad as-rren. Deg yimir ur d-yenni wawal ɣef wayakini. Donc, voilà, ad nerju tamsalt-akini, mazal pour le moment ulac d acu i d-yellan fell-as. Wwin-d dakini uɣmis Compétition, wwin-d ɣef Naṣri, baba-s n Naṣri yehder-d deg uɣmis Compétition, enfin, yewwi-d awal deg uɣmis Compétition, anda s-yenna, Donc, c'est une mauvaise expérience, c'est une mauvaise expérience pour Nasri di la JSK. Ɛla ḥsab akka t-id-yewwi daki. Mon fils a vécu une mauvaise expérience à la JSK. Yenna-d belli Nasri iqelleb ad ifru tamsalt à l'amiable d la JSK. Yenna-d imḍebbren ur qbilen ara, d ayen i t-yeǧǧan iruḥ ar la CNRL. Donc, umbeɛd dinna, ḥekmen belli ad as-xellṣen 12 les salaires, 12 les salaires. Yenna-yas c'est vrai, yeblisi mmi-s, Kayes Nasri, donc, yenna-yas mi yeblisi le match n la JSK. Yenna-yas, donc, imi yeblisi akkenni, c'est tout à fait normal que la JSK, elle va assumer yid-s, ça fait partie de temsal. C'est pour ça yeṭṭalab bac ad t-id-ixelleṣ, yenna-yas axaṭer le problème des cotisations sociales, et cetera. Yewwi-d, tzemrem ad twalim le PDF en compétition. C'est intéressant d acu i d-yenna, axaṭer d iɣeblan i d-iḍerrun akk trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer d les joueurs. Voilà. Ad nwali une dernière fois, peut-être, ad nwali ar wanda yewweḍ le score. Le score, voilà. Donc, tura ikcem-d Buxencuc. Donc, Buzidi yeskcem-d Buxencuc, Buḥkak, Ben Zayed, Ben Rabaḥ. Donc, d wiki d-yessekcem. Yessufeɣ Ayt Ɛetman, Suyad, Dris akked Ḥadid. Voilà, donc des changements i yexdem à la 65e minute. Bien sûr, ad ten-id-nawi, ad ten-id-naffici dakini, les nouveaux changements i d-yexdem akka Buzidi. Donc, i dqiqa tis 65, ikcem-d Buxencuc, ikcem-d Buḥkak, ikcem-d Ben Zayed, ikcem-d Ben Rabaḥ. Ben Rabaḥ, nniɣ-as ikcem-d déjà, neɣ xaṭi? Wali ṭara. Ikcem-d déjà Ben Rabaḥ. Donc, ikcem-d Ben Rabaḥ. Donc, deux fois i t-id-xedmen daki la communication. Yeffeɣ Ayt Ɛetman, Suyad, Dris akked Ḥadid. Icba-d Rebbi, balak Ben Rabaḥ, yeffeɣ Ḥadid, yuɣal-d Ben Rabaḥ. Voilà. Fehmeɣ ara, wala ma fehmeɣ tamsalt-akini, amek i tt-id-xedmen, parce que isem Ben Rabaḥ, à la 46e minute, yettbin-d déjà dihna, Ben Rabaḥ yekcem-d. Daki ɛawden-as-id dqiqa tis 65, si kan d isem-is diɣenni, Ben Rabaḥ. Donc, Buxencuc, Buḥkak, Ben Zayed, Ben Rabaḥ. Yeffeɣ Ayt Ɛetman, Suyad, Dris akked Ḥadid. Voilà. Voilà donc le point de situation, amek i d-yella. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi akkit les changements akka, ad ten-id-naffici dakini. Tanemmirt. Tkemmil temlilit, mazal 3 yiswiyen ɣer 1 gar la JSK akked, donc, akked, amek i s-qqaren, JSM Béjaïa, surfet-iyi. Surfet-iyi. Akka tettwalim ihi, voilà, pratiquement nexdem-d le côté technique, nsers-awen-t-id dihina, l'équipe de départ. Ḥadid Geṭṭal, Mɛemmri Dris, Suyad, Ayt Ɛetman, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran akked Msuba. Deg uḥric wis sin, dès la 46e minute, ikcem-d Neccaṭ, Mendas, Axrib, Belac, Nayt Salem, Berkan, Maɛṭellah akked Ben Rabaḥ. Justement, deux fois, mbeɛd ad nwali ikcem-d Ben Rabaḥ une deuxième fois. Yeffeɣ Geṭṭal, Mɛemmri, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran, Msuba akked Ḥadid. Deg uḥric wis, neɣ di dqiqa tis 65, ikcem-d Buxencuc, Buḥkak, Ben Zayed, Ben Rabaḥ, une deuxième fois, ur nefhim ara amek, d acu, Ayt Ɛetman, Suyad, Dris, Ḥadid, wikini i yeffɣen di dqiqa tis 65. Voilà, donc, d acu ara d-nini, timlilit qrib ad tfak, normalement. Tettkemmil, bien sûr, aql-aɣ dakini bac ad d-nawi fell-as. En attendant, bien sûr, ad smektaɣ kan belli ass-akini ad d-tili temlilit gar terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer n Belmadi, l'équipe A, di Dakar. Donc, ad d-tili ɣef 7 n yiḍ, l'heure de Dakar. Akka i t-id-tura la FAF. On verra est-ce que c'est le même horaire yid-neɣ neɣ xaṭi. Normalement, c'est à 20 heures nekni ɣur-neɣ. Donc, ara d-tili temlilit akini. Bien sûr, c'est un match amical. D acu yesɛa l'importance, axaṭer, quand même, kul yiwen yebɣa ad d-yessken iman-is, ad iwali lmizan-is, surtout, surtout avec Belmadi, iḥemmel le classement, iḥemmel les matchs, donc le record des matchs gagnés neɣ perdus, iḥemmel les statistiques akini. Akked wid i t-yettabaɛen diɣen, ḥemmlen akini. Donc, pour prouver belli l'équipe nationale tleḥḥu mliḥ, c'est tant mieux, xas akkenni, malheureusement, il y a les événements importants dinna texṣer, texṣer di la CAN, le Cameroun, yiwet tiyita qerriḥet, dès le premier, donc le premier tour akya dinna, télimini. Umbeɛd diɣenni, la qualification à la Coupe du Monde, ur tessaweḍ ara ad tɛeddi terbaɛt taɣelnawt. C'est une grande perte, un grand échec i d-yeḍran i terbaɛt taɣelnawt, imi ur d-tuki ara di la Coupe Qatar. Malheureusement, aṭas niqal ḥerrken iman-nsen, aṭas n wid iḥerrken bac ad sṭɛen i umfarag Gassama belli d netta i yesxeṣren tarbaɛt n tmurt-nneɣ, netta, mais lḥaqiqa, une réalité, c'est une réalité. Niqal terbeḥ à la dernière minute, à la dernière minute, tarbaɛt, donc, niqal qualifié tarbaɛt-nneɣ, umbeɛd, à la dernière minute, donc, les Camerounais wwin-d iswi i si qualifiyen, malheureusement, d wagi d le football. Donc, ad d-tili temlilit-agi Sénégal, Sénégal, c'est le champion d'Afrique. Donc, voilà, donc, ad nwali le match akini, bien sûr, ad t-nwali mazal ciṭuḥ, ad yebdu imahat, balak à 19 heures ad yebdu, ad t-id-nwali, wa ad d-nawi awal fell-as, umbeɛd ɣef 9, imi ara d-nuɣal ɣer temlilit-agi n la JSK akked la JSM, la JSM Béjaïa. Normalement, qrib tura ad tfak temlilit, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ad nuɣal kan, en attendant, akkit ɣef le mercato, d acu i d-yeḍran, le mercato, nniɣ-awen, mazal le cas Smaǧlaǧi, mazal ur d-iban ara mliḥ ar wanda i yessaweḍ. De toute façon, ussan-akini ad d-ibin kullec, anwi d imyuren i d-tewwi la JSK, anwi t'engagé, anwa qui sont retenus, ma yella kra iɣeblan, akken teẓram, llant tmanya trebbuyaɛ interdites de recrutement. Jusqu'à présent, qqaren akk i xellṣen, mais au fond, nwala Sṭif qqaren xellṣen, xellṣen, taggara ur ssawḍen ara ad qualifien les joueurs-nsen. Acuɣef? Axaṭer idrimen zeɛma i virin i lkuki d terbaɛt-is d wid akk i d wid xedmen Sṭif, ur ten-wwiḍen ara, donc mazal la qualification, les joueurs n Sṭif mazal-iten ur tessaweḍ ara. Nniɣ-awen di le site l'ALFP, la JSK, malheureusement, c'est une réalité. Nettwala ḥala, ala 11 yimyuraren, ala 11 yimyuraren i d-isbinen yismawen-nsen di le site officiel, donc, n l'ALFP, la Ligue de football professionnel. Ma tebɣam, ad wen-ten-id-ssekneɣ, ad wen-ten-id-awiɣ. Anda-ten? Waqila. Waqila ha-ten-i, ha-t-a d acu i l'ALFP, d ayen d-yetteffɣen. D aya i d la JSK à l'ALFP, hein. D waki kan i yellan. Voilà donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Balak kan, bien sûr, puisque tella-d temlilit-agi n la JSK akked la JSM Béjaïa. Donc, attah terbaɛt la JSM Béjaïa. Alors, JSK, awa, JSM, JSM, JSM Béjaïa. Match amical. Voilà, pour l'histoire, ilaq ad ten-id-nexdem dakini, warrac-akini n Bgayet. Voilà, tarbaɛt n Bgayet, taki d tarbaɛt n Bgayet, kkseɣ-tt-id di la photo-yakini, di la page officielle n Bgayet. Voilà, s-nini bonne chance quand même, ncallah, ncallah ad rebḥen, ad uɣalen am la Ligue 1, pourquoi pas. Voilà, tettkemmil temlilit, ad nwali ar wanda yessaweḍ, ad nwali ar wanda tessaweḍ, anda tessaweḍ, mazal, mazal, mazal. Donc, voilà, tarbaɛt n la JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Iswiyen i d-yewwi Ɛemran di dqiqa tis 11, Msuba di dqiqa tis 15, Berkan di dqiqa tis 58. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini pour le moment. Nettraǧu nna-yas ad d-ibin ma yella kra, ma d-ternu la JSK iswi neɣ xaṭi. Lmuhim, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini akkagi tura en direct pour le moment d wakini. Donc, oh, yenna-d dihina, ur ẓriɣ ara d acu n ṣṣut i yellan, ulac ṣṣut. Kupiɣ akk les sons. Ah! Non, winna, ɣef ṣṣut i d-teqqareḍ, yenna-d mauvais son, Ɛebderreḥman Makis, yenna mauvais son. Wallah ma ẓriɣ, ça fait mal aux oreilles, Dda Muḥ. Balak c'est le micro qui yettuxamen, mais wallah ar awen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Hata, akkagi tura, c'est le meilleur. Normalement, c'est le meilleur akkagi. Voilà. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, wi bɣan ad d-yessiwel, neɣ ad d-yini kra ɣef terbaɛt-agi n la JSK. Twalam la composition d'équipe, ma tessnem les joueurs, ma tessnem tagi n terbaɛt n Bgayet, bien sûr. Voilà. Donc, voilà, tarbaɛt i yuraren ass-akini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, siwlet-d. Ttwaliɣ aql-aken, Allah ibarek, teqwam ass-akini. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, bien sûr. Voilà. Fin, c'est la fin de la deuxième période. Voilà, tfuk temlilit gar terbaɛt n la JSK, tessuli temlilit gar terbaɛt n la JSK akk tin n Bgayet, d yiwet n temlilit ifuken s 3 yiswiyen ar 1 en faveur de la JSK, bien sûr. Dagi deg unnar umenzu n novembre, c'est une victoire d lɛali, tecbeḥ. Donc, iswiyen yewwi-ten-id Ɛemran, Msuba akked Berkan. Qqimet-d yid-neɣ ad nexdem un point de situation akkit ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ. I akka, tessuli temlilit amicale i turar la JSK ass-akini deg unnar umenzu n novembre, zdat terbaɛt la JSM Béjaïa, s rrbeḥ n 3 yiswiyen ɣer 1 en faveur de la JSK. D iswiyen i d-yewwi Ɛemran di dqiqa tis 11, sin ɣer-s Msuba, yebda le compteur-ines, yebda ass-akini di dqiqa tis 15, sin ɣer-s d Berkan di dqiqa tis 58. I tlata sefraḥen, d imyuraren i tlata deg unebdu-yagi i ten-id-tewwi la JSK, d lfal lɛali, c'est une bonne chose. D acu kan, wwin-asen-id iswi terbaɛt la JSK, donc Bjaya, la JSM Bjaya, wwin-d iswi nutni dima deg uḥric amenzu. Voilà, 2 yiswiyen ɣer 1 deg uḥric amenzu, 3 yiswiyen ɣer 1 deg uḥric wis sin. Anwi d-yekkan akkit, ma tebɣam ad d-nefk anwi d-yekkan, voilà. D 11 i d-ikecmen deg uḥric amenzu d Ḥadid, Geṭṭal, Maɛmri, Dris, Suyad, capitaine, Ayt Ɛetman, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran akked Msuba. Donc, wakini deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Neccaṭ, Mendas, Axrib, Belac, Nayt Salem, Berkan, Mɛeṭṭella akked Ben Rabaḥ. Yeffeɣ Geṭṭal, Mɛemri, Bumecra, Mwaki, Matuti, Ɛemran, Msuba, Ḥadid. Lmeɛna-s tmanya yemyuraren i yessufeɣ Mass Buzidi. Umbeɛd di dqiqa tis 65, yerna yessekcem-d Buzidi, Buxencuc, Buḥkak, Ben Zayed, Ben Rabaḥ, icba-d Rebbi ɣelṭen une deuxième fois i d-sersen isem-is dinna. Yeffeɣ Ayt Ɛetman, Suyad, Dris akked Ḥadid. Voilà, donc, amek i tɛedda temlilit akini, donc match amical akini gar la JSK akked la JSM Béjaïa. Bien sûr, le résultat akini yessefraḥ akken yebɣu yili lḥal, imi trebbeḥ akka la JSK tura. Donc, d timlilit tis setta d'affilée i terbeḥ, c'est des matchs amicaux ɛla kulli ḥal, mais ulac lexsara deg-s, d ayen i d lɛali. Donc, voilà d acu ara d-nini. Tura, bien sûr, ilaq ad theggi terbaɛt la JSK i wayen d-itteddun. Ayen d-itteddun, bien sûr, d timliliyin officielles, la Ligue 1, la compétition. Donc, ara yebdun, ad wen-id-fkeɣ les dates-nsen, ad tent-id-smektiɣ. Voilà, donc la JSK ad terzu le 16 septembre ar Magra, anda ara turar ɣef 4 tmeddit. Sin ɣer-s, ass n 22 septembre, ad d-terzu Paradou ar daki ar wennar umenzu n novembre, ad urarent ɣef 7, JSK PAC ɣef 7 tmeddit. Sin ɣer-s, ad terzu la JSK ar Xencla, ad turar ass n 29 septembre, nettat akked l'USM Xencla ɣef 4 tmeddit. Sin ɣer-s, ad d-terzu l'USMA ar dakini, ar Tizi Wezzu, ad turar d la JSK le 7 octobre à 19 heures ɣef 7 tmeddit. Donc, d wakini tura ad yebdu le programme, ad yebdu, ad yeḥmu useqqi, ad tebdu la compétition, anda neḍmeɛ la JSK iseggasen iɛeddan, imi ara tebdu la compétition tettraṭi le démarrage. Neḍmeɛ aseggas akini ur tettraṭi ara le démarrage, ad tdémarri directement, ad d-tawi iman-is. Voilà. Tewwi-d des attaquants d lɛali-ten, am Matuti, am Ɛemran, am Msuba, rnu-yas Mwaki, diɣenni ur ixuṣṣ ara, Buɛaliya, Buɛaliya ur d-iban ara yisem-is ass-akini, ur yurar ara, balak xedmen-t au repos. Donc, voilà d acu ara d-nini, tarbaɛt n la JSK ad yili, ncallah, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tuɣal, ad tijhid, ad tuɣal d la meilleure, d ayen i nettmenni. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad nuɣal imahat ɣef 9, ma yella-d kra n wejdid, ad nuɣal ɣef 9, anda ad d-nawi ma llant des réactions ɣef wayakini, ɣef temlilit akini i d-yellan, donc, i d-yellan ass-akini dagi deg unnar umenzu n novembre, d timlilit nniɣ-awen tis setta i terbeḥ, des matchs amicaux i terbeḥ la JSK d'affilée, s xemsa di Tunes, rnu-yas timlilit n wass-akini, dakini deg unnar umenzu n novembre, c'est de bons résultats, pourvu que ça dure. Tameddit-akini, bien sûr, mazal ad nuɣal ɣef 9. Ma ur d-neqqil ara, wen-id-nesɛeddi rediffusion d'un point de situation kan akkit ɣef temlilit-akini. Ad d-tili c'est une rediffusion, axaṭer llan wid i ɣ-iwulfen ɣef 9 n yiḍ nettuɣal-d. Yezmer lḥal ad d-ruḥen ɣef 9 n yiḍ ur d-ttafen ara, ça va, ur sen-iɛǧib ara lḥal, akken nwulef ɣef 9, ilaq ad nexdem tadwilt-nneɣ ɣef 9. Donc ad prépariɣ une rediffusion n wayagi i d-ttawiɣ akkagi ɣef 9, ad d-iɛeddi, ma ur d-xdimeɣ ara direct. Zemreɣ ad d-xedmeɣ direct, ma yella kra n wejdid consistant, xas yeɛni, imahat ad d-nuɣal spécialement ɣef terbaɛt taɣelnawt, mi tina ɣef 10 d asawen, nesɛa lweqt ad d-nuɣal ɣur-s azekka, ad d-nawi fell-as terbaɛt tamezwarut n tmurt n Lezzayer, l'équipe A, l'équipe nationale, les Verts, ara yuraren yiwet n temlilit amicale di Dakar, di Sénégal. Neḍmeɛ wi tina ad terbeḥ, wa d-tbeggen iman-is. Surtout zdat Sénégal, nutni d les champions, nutni wwin la dernière Coupe d'Afrique. Donc voilà, la dernière Coupe d'Afrique des Nations, bien sûr. Voilà d acu ara d-nini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di leqdicat nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, azul. Azul, uɣaleɣ-d, uɣaleɣ-d. Ziɣ tella une troisième période, hein. Il y a une troisième période, donc il y a une troisième période, mazal tlata yiswiyen ɣer yiwen. Il y a une troisième période, ur ẓriɣ ara akka troisième période. Donc c'est des périodes de 30 minutes i xedmen, neɣ amek? Nekk fehmeɣ c'est un match. Un match c'est 45, 45 minutes. Ma aṭas ad rnun ayennat, donc xedmen ayen nniḍen, ur sen-fhim ara tikini, c'est de nouvelles. Donc déjà, cukkteɣ cwiya seg mi walaɣ fin de la deuxième période. Normalement, fin de la deuxième période, ça veut dire la deuxième mi-temps. Donc finalement, mazal aḥric wis tlata. Aḥric wis tlata-yakini, Buzidi yessekcem-d, donc yessekcem-d Ben Dawed, Ɛemric, Mwaki, Buɛaliya, atan ad yiki Buɛaliya finalement, Buɛaliya, Raḥmani, Reǧam, Mɛemmri, donc di dqiqa tis 91, hein. Donc quand même, pendant 45 minutes, 45 minutes. Donc ur ɣliṭ ara, yeffeɣ Mendas, Berkan, Nayt Salem, Berrabeḥ, Maɛṭella, Axrib akked Belac. D wiki yeffɣen, yekcem-d Ben Dawed, Ɛemric, Mwaki, Buɛaliya, Raḥmani, Reǧam akked Mɛemmri. Voilà, donc je suis désolé, hein. Ur nwiɣ ara akkagi, ur bniɣ ara akkagi nekkini. Donc voilà. Donc ad d-nini kan, il faut que aḥric amenzu, umbeɛd aḥric wis sin, tura d aḥric wis tlata. Aḥric wis tlata, di dqiqa tis 91, yekcem-d Buzidi, Ben Dawed, Ɛemric, Mwaki, Buɛaliya, Raḥmani, Reǧam, Mɛemmri. Yessufeɣ Mendas, Berkan, Nayt Salem, Berrabeḥ, Maɛṭella, Axrib, Belac. Ur neẓri ara tura acḥal ara teqqim akka, donc acḥal ara teqqim, amek i s-qqaren, la troisième partie-yakini. Donc match amical, troisième partie. Neɣ ur ẓriɣ ara, est-ce que tura ad d-inin ifuk le match? Wala ma fehmeɣ-d sakini, ur fhimeɣ ara. Nekkini nwiɣ il y a un match de 45 minutes, première mi-temps, 45 minutes, deuxième mi-temps, avec les temps perdus à rattraper, xlaṣ. Mais sekcem-d akka tura, sekcem-d akk imyuraren, uraren merra, uraren merra. Mačči ass-akini, tura la compétition ad tebdu, il faut bien choisir une équipe ara yuraren, tesɛiḍ xemsa imyuraren, ad ten-tbeddleḍ pendant la compétition, ulac akka ad teskecmeḍ, donc acḥal akka deg uḥric wis sin, deg uḥric wis tlata, ibeddel yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Sebɛa imyuraren. Deg uḥric wis sin, ibeddel yiwen, sin, tlata, rebɛa. Rebɛa. Rnu-yas deg uḥric wis sin imi d-kecmen kan, imi d-kecmen ibeddel yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, sebɛa. C'est beaucoup, hein. C'est beaucoup, ur ẓriɣ ara amek la gestion akini, amek d acu-t le match amical am akini, ur fhimeɣ ara match amical am akini. I leɛmer i t-id-ẓriɣ, un match amical en trois parties, akkagi, ur fhimeɣ ara. Un match amical, ça se joue, tura, gar-awen tzemrem ad turarem quatre parties, y a pas de problème, mais vis-à-vis du public, normalement, il faut pas inventer leḥwayeǧ akini, xaṭer la FIFA, la FIFA fixe les règles du football, d tidak kan ay yeqqimen. Ur ssineɣ ara, yezmer lḥal, ça se fait, anda nniḍen, trois parties, acḥal, 30 minutes, ad qqimen 45 minutes diɣenni, c'est pas, ur ttefhimeɣ ara takini. Lmuhim, aql-aɣ dakini, ad nerju alamma tfuk, en attendant, ad wen-d-nesken ttṣawra akini l'insolite. Tanemmirt-nwen. Akka, attan di dqiqa tis 105, di dqiqa tis 105, Buɛaliya yewwi-d iswi, yewwi-d iswi, d ayen yessawḍen tarbaɛt n la JSK tura, akkagi, donc, tessaweḍ rebɛa yiswiyen, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ deg unnar umenzu n novembre zdat n Bgayet. Donc, voilà. Donc, voilà, dqiqa tis 105. Donc, d timlilit tettkemmil deg uḥric wis tlata. Acḥal, est-ce que c'est 45 minutes, teẓram, ma d tarbaɛt n Bgayet ad teqbel ayakini, neɣ ma ttafqen ɣef wayakini, donc ad kemmlen akkagi, donc rebɛa yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ terbaɛt n la JSK. Finalement, donc, ur ifuk ara lmatch, tettkemmil temlilit deg uḥric wis tlata. Nniɣ-awen, nekkini wellah ma ssneɣ-t le système-akini n tlata yeḥricen, mais voilà, ad nwali quand même, puisque neqqim-d ad nwali. Bien sûr, llan wid yellan yid-neɣ aten ad ruḥen. Uɣalet-d, uɣalet-d. Ɣret-asen ad d-uɣalen. Je suis désolé, hein. Donc, c'est la troisième partie. Tettkemmil temlilit, ur neẓri ara akkagi ara d-yili uḥric wis tlata. Aḥric wis tlata, donc, n temlilit gar, donc, gar Bgayet, la JSM Béjaïa, akked la JSK, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, nettkemmil, mbeɛd ad nexdem un point de situation, bien sûr. D acu kan, nebɣa ad nwali tarbaɛt taɣelnawt. Malheureusement, akkagi, on est coincé dakini, s le match akini n la JSK i yugin ad ifak, voilà. Donc, iswi d-yewwi Buɛaliya, yessaweḍ tura Buɛaliya, yesɛa tlata yiswiyen. Mais mazal Matouti d netta i yesɛan rebɛa yiswiyen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la préparation estivale akini, tarbaɛt n la JSK. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Voilà. Voilà. Donc, voilà. Mazal ur tfuk ara temlilit gar la JSK akked, ur tfuk ara temlilit, tettkemmil, ad neqqim, ad tt-id-nwali, ad nwali, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt.